Rong robolong kacing thura sai dolo de rong ara raphan aki jog wana sondo. Lapen rong robolong kacing thur kilepen rong ara tum sami aning karong do. Mahamaya constituency ke parlo narlong ati ador solong pini arkoi ni phai gora sir kebarni ani kang sampor phai ke thomalom sarkar pen kipipon open stage kimrang patang ponsi kangpo jaime ke dengpon. Bangso amaya long alohia manpen MLA Dorsing Ronghang EM Lun Sing Teron EM Raju Tiso lapen pinangan ke thege dinga tum che tongdun. Lapen labangso open stage sitami KEAC EM Lun Sing Teron lapen MLA Dorsing Ronghang atumari ding pensi ingpu pipon. Lapen maya long bang trok a ingje ratum amethang rat charia song aphan ningka che theka wiajo BJP rat charia song along che po ogdun. Bangso amaya long EM Lun Sing Teron pen narlong ati arong aratum kachuning ridun market set rong atowar setami non MSC kilik jongsi ke hailote ke do an asan setami claim ponpo lapen ICDS ahem setami pipon popusi maya long ninje kikim ke tangpon itu ma MLA salahin pen kang pupon bangso kang tua mailong tung ke tong kafe itu katingon na MLA Dorsing Ronghang ke hai penceng lok ini bangsa melong nang ketong dun itu tebok het abosi cedai karbiang long autonomous council along EM Raju Tiso ke hai pen 2020-21 aningkang election ten kita impon laso open state lo ladak rada tung nang hang dun apong ni dak meeting wa iku wang setai litung la LP pula alu sikai meeting do kali maju amasi hal ada nang litung nang pudon lo di litung laton rat abe ada jaka program do ingkang gibi ke salon tadi litung laton ahem abe pendel si sangka cirung po litung pendel si kimang kok titi nik lasoteng nang litung malama teng bensi ili nang kita nang pilo ahem tatang lo ini MLA saben pangpulong lo litung kadowita jesong long huro nasinal lo dia long ke BJP asoka ke wang ceng penta development ke long ceng la tawar lo kali magi aprang laga ke hela ta litung hisab ke kali muda Habar ke hat pen harsing rongpi laben phuloni pen dirchona rongpi karbiang long live